Ri amolo. Xtz'ujuw lo pa jun naqaj ri je'lalaj kab', tz'uj tz'uj kcha ri kab'. Are taq ri amolo xkil panoq xkib'ij. Le kab', le kab' tajin ktz'ujuw loq, jo', cheqatija'. Mmm, sib'alaj ki' we kab', cheqatija' b'i ronojel. Ri amolo xe'ok che utijowik ronojel ri kab' k'ate xkito ri jun kachi'l xub'ij. Qachi'l, chinito', chinito', xnak'i ri waqan, xnak'i ri waqan. Tzij, tzij, qachi'l xuquje' in xinnak'ik. Xaq k'u jela' ri amolo xenak'i konojel pa ri kab' man xekowin ta chik xejapapik. Xaq jub'iq' xkijiq'saj kib' rumal ri utijik ronojel ri kab'. Xkib'ij. We kujiq'ik, mayib'al wa ri qilik, xa rumal, kqaj kqatij b'i ronojel, xa ne qas je'l uki'al we kab'. No'jib'al. Chel ak'u'x che ri utzilal kariq pa k'aslemal, nojimal kab'ano xa jeri' man kajiq'saj ta awib' chi upam.